Ша страховки царна доьзна долу гӀуллакх вай девзаш ду, вайн ма хаари, ша страховка эца мегаш дац, и страховка цу юкъахь вайн ма хаари гӀарар ю, гӀарар неясность ю, неопределённость ю, цу юкъахь азарт ю, вайн ма хаари, ахь ахча чу дуьллу, иза ахь эца а мега, совнах эца а мега, кӀезго эца а мега, масала. Ткъа риба ду иза, мел дерг цу юкъахь долуш ду кху страховки юкъахь. ХӀунда аьлча и страховка вай суть хӀун ю, иза вай кхета деза. Страховка хӀун ю, ахь цхьа кӀезиг ахча чу дуьллу, цхьа хӀума хилахь аьлла нагахь санна. И хила а ца хила а йиш ю, оцу меттехь ду цхьа галдаьлла хӀума. ШолгӀа, масалан, хуьлахьа, оцу стагана чӀогӀа зе хуьлу, 100 тысяч зе хуьлу, ахь 1000 рублей делчахь. ТӀаккха ахь цу зе ца хуьлахь, хьуна 1000 рублей хьан дӀадоьду-кх, тӀема даьлла дӀадоьду-кх хьан 1000 рублей. Цундела Ӏелимаш наха цу тӀехь къовсам бац и страховкаш мегаш ца хилар. Хуьлийла и страховка на дом, на машину, на жизнь и так далее, медицина и так далее. То есть неопределённость цу юкъахь йолу дела. ТӀаккха минимальный дерг, то есть хьо ца валлал дерг, хьоьга машен ца эцало, цӀено ца эцало, хьоьга прописка ца яло, масалан, медицинский страховка, там, автомобильный страховка ца хилча. Иштта меттехь Ӏелимаш наха минимальный уьш магийна цхьа, то есть символически хуьлу-кх уьш дукхачу хьолахь. Цара хьуна хӀумма деш ца хуьлу, хьуна цхьа хӀума галдеш ца хуьлу, хьуна дарба деш ца хуьлу, я машен тоеш ца хуьлу, и ахь царна дӀалуш кӀезиг хӀума хуьлу, то есть минимальный хӀуманаш хуьлу-кх уьш. То есть цхьа бахьана эр ду вай цунах, Ӏедало шена ахча даккха юкъа еккхина. Иза хуьлу цигахь, цундела и страховкаш мегаш дац. ТӀаккха цундела и вай ма-алларе, ца валлал де мегаш дерг магадина Ӏелимаш наха, хьоьга машен ца эцалун дара и ца хилча. Амма цул совнах дерг мегаш дац. То есть цул совнах дерг мегаш дац, масалан, машен ягар, я каска хуьлийла иза, я машен ягар хуьлийла иза, я бецту юкъа йогӀуш хуьлийла, цу тӀехь башхалла яц. ХӀунда аьлча иштта долу хӀуманаш, то есть подстраховать, да, иза уже, то есть если за это ты переплачиваешь, тогда это нельзя. Цундела муха дийча, и хӀуманаш вай лардан дезаш ду. ТӀаккха вай йиш йолчул совнах девллачул тӀаьхьа иза уже цӀена риба хуьлу, иза хьарам хуьлу, баракаллаху фик.